Kayak doang serem, begitu digebrak nangis. Emang muka aneh serem, Kai. Tapi hati aneh Hello Kitty. Nih, aneh contohin nih ya. Ayo bang, situ dong. Sini, sini, sini. Mana, sini. Ente perhatiin aneh ya. Iya. Waduh, ada orang kaya nih bagi duit dong. Gak ada. Ente mau malak aneh. Ente mau apa? Dan galak-galak bang. Ente mau apa? Aneh kan cuma apa? Cuma minta sumbangan, Bang. Ma, ini diomelin, Ma. Kenapa tuh? Kenapa tuh? Hah? Apa temen ente? Oi penonton! Katanya Kang Palak kucing kali ya? Muka doang serem, begitu digebrak nangis. Emang muka aneh serem, Kai. Tapi hati aneh Hello Kitty. Lihat tuh. Ah, ribet ente. Udah, Bang, cepet mana? Store. Ya elah bang, aneh minta waktu sebulan ya. Hah? Apaan? Sebulan? Bang, aneh kesini ngeluarin duit bensin, Bang. Belum ada tuh, ondel-ondel, minum es cekek 5. Jadi mana mungkin aneh balik dari sini tanpa duit. Ya elah bang, aneh kan orang kecil bang, jangan jolimi. Orang kecil, badan segede bus malam gini. Ya elah bang, ini juga isinya air doang. Aneh aja juga belum sarapan dari pagi. Belum sarapan? Eh bang, tadi aneh ngeliat ente makan ketoprak 5 piring.